Yog tsis xav ua neeg txom nyem, thov nco tsib yam no khaws cia. Yam ob, yus tsis txhob ua ib tug neeg tsab khav theeb, pom luag yuav tshiab tshiab ces yuav yuav ib yam li luag thiab. Yam uas yus yuav yuav los qhia rau lub teb chaws pom hais tias yus muaj thiab, tab sis yus yog ib tug neeg txom nyem tsis muaj li luag, ces yam khoom uas yus yuav coj los qhia lub teb chaws yuav nyob tsis ntev, tiam sis tej nuj tej nqe uas raws qab los mas yuav nyob ntev tshaj qhov uas yus xav. Yam peb, tsis txhob cia lub sij hawm dhau mus ib hnub dhau hnub. Nyiaj txiag yuav tau npaum twg noj kom tag, tsis khaws cia ib qho li. Nyiaj txiag ces txawj los los txawj tag, yog hais tias yus tsis txawj khaws ces yus yuav ntsib txoj kev nyuaj siab rau hnub pem ntej. Yam plaub, yus tsis txhob yuav mus nqis peev rau tej yam uas yus tsis tau pom dua thiab yus paub tsis txog. Qhov uas yus yuav mus nqis peev rau yam uas yus tsis tau nkag siab los yog yus tsis tau kawm txawj, vim hais tias ib yam uas zoo li ntawd koj txawm nqis peev mus lawm los koj saib xyuas tsis tau. Vim hais tias kev lag luam los xij, kev liaj teb los xij, koj yuav tsum kawm paub ua ntej koj yuav nqis tes ua, mas koj thiaj li yuav saib xyuas tu tau cov qoob los muag. Yam tsib, tsis txhob ua neeg yam tsis paub npaj khaws ib yam dab tsi tseg rau lub neej pem suab li. Vim hais tias peb ua neeg nyob tsuas paub hnub no xwb yeej tsis paub tag kis. Tej zaum hnub no tseem noj qab nyob zoo thiab kaj siab lug, tab sis tag kis xwb twb raug plaub raug ntug lawm los kuj muaj. Yog hais tias yus tsis muaj ib thooj nyiaj faj seeb tseg, mas thaum uas ntawg pes ntiag li ntawd cia li ntsib kev phom sij, ti tes ti taw, tej yam teeb meem uas yuav siv nyiaj txiag. Thaum uas zoo li ntawd yog hais tias yus tsis muaj ib npam nyiaj li, mas muaj peev xwm yuav ua tau rau yus ti tes ti taw yam tig cev tsis tau hlo li, mam li sib ntsib dua.